Hoy, Andres! Saan ka lang? Bayabas. Makitkitam lang nga kamatis. Madi met nalum ni. Apay no madi nalum, madi balin kanunan, apay ti bayabas ko rin madi nalum kanun, Mike. Bagay, ah. Kasi sawsawam. Bagoong, siyempre. Nilasa na ata. Kamatis, siyempre, ng bayabas. Saan ka uli mo? Patawang garod. Kung ano yung mutunan, hindi ba't ko lahat kamatis ti balay ko? Napagpangan mo. Dumawat pay lang, Mike. Ramanak lang, Mike. Naggina na to ti per kilo ti kamatis, dumawat ka pay, oh. Ti mula matay? Madi, ginatang ko. Per kilo ka rin, ginatang ko, ah, siyempre. Unay, di. Kulay green pa lang. Sukat madi nalum, ta green. No yellow ata, di nalum. Nilasa natin mo iya. Kamatis man, nagkulit mo atin nga tao na apaw, damag nga damag. Perfect, nagimas. Naimos ko talaga, ah. Gimas, fresh ah. Garod.